sedikit. Mau difoto dulu sayang. Lihat om. Lihat omnya. Oh, om, lihat om. Ya, sip. Ya, ngikutin om. Hop, diam. Atas dikit kepalanya. Kepalanya naik dikit, op. Ya, sip. Mau difoto, Dek. Adik mau difoto dulu. Ya, sip. Ya, lihat kamera, Nak. Senyum sayang. Jangan gitu, nggak kelihatan mukanya nanti. Nah gitu. Jangan merem. Jangan merem, lihat sini. Nah gitu, belum. Nah ini, yuk tahan dulu ya, diam. Masih buat foto adik nanti ya.